Delta FM. Nadia Fatira sudah tidak bisa dibilang penyanyi baru karena ternyata sudah pernah menghasilkan album di tahun 2010. Pernah mengisi soundtrack dan juga menghasilkan scoring untuk beberapa film. Ini dia Nadia Fatira dengan Penyendiri. Apa yang kau pikirkan saat aku ucapkan ku butuh kesunyian? Mampukah kau akui dirimu yang sejati telah mengerti? Bukan sebuah hiburan di tengah keramaian yang ku bukan. Mampukah kau tenangkan diriku yang dilanda